Burçların Mekanı'na hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Adem Bey ile insanın anlam yolculuğunu konuşuyor olacağız. Ama öncesinde kısaca kendisini tanıtmak isterse bize nasıl anlatır? Merhabalar diliyorum herkese öncelikle. Çok belki kısa bir sohbet olacak ama insanın bütün hayatını kapsayan, varoluşunu kapsayan, belki de öncesinin sonrasını, bütün yolculuğunu kapsayan bir konu hakkında sohbet edeceğiz. Ben tabii ki klasik bilgilerin dışarısında biraz konuşalım istiyorum. Doğumum ve ölümüm arasındaki bilgilerden ziyade aslında bu tarihler arasında ne yaptım? Gerçekten bir insan olarak nasıl var olmaya çalıştım? Kendi hayatımı, anlam yolculuğumu nasıl gerçekleştirmeye çalıştım? Çünkü beni gerçekten anlatanlar bunlar. Çocukluğumdan beri peşine düştüğüm bir şeyler vardı. En başta yazmak. O benim içsel olarak bir dürtüm. Bunu nasıl gerçekleştirdiğimi, neden yaptığımı bilmiyordum ama her zaman yazmanın peşinde koştum, okumanın peşinde koştum. Sorgulayan, bir şeylerin anlamını anlamaya çalışan ve kendi sorularına cevaplar bulmaya çalışan bir insan olmaya çalıştım. Yaşadığım bütün süreçlerimde hep sorularım oldu. Küçüklükten itibaren klasik bir Anadolu köyünde, kasabasının ilçesinde büyüdüm. Klasik dini inanışlar, klasik kültürel kodlar. Bunların arasında insana, duygularıma, düşüncelerime uygun olmayanları hep sorgulayarak, tartışarak ve tabii ki bunu yaparken de çok fazla insan bulamadım karşımda. Hep daha çok kendimle, kendi içsel yolculuğumun sesini dinleyerek bir Adem var etmeye çalıştım. Bugün aslında burada sizin karşınızda konuşan Adem işte o Adem. Evet, benim için yani benim hayatımda da siz çok kıymetli bir yerdesiniz. Vedat Hocam bizi tanıştırmıştı. Bana dedi ki Münevver yaz dedi. Ben de hocam zaten var yazdıklarım dedim. O zaman Adem Bey'in numarasını veriyorum. Gönder ne yazıyorsan bassınlar dedi. Öyle tanıştık sizle. Sağ olun. İlk kitabım sayenizde çıktı. Çok da güzel bir Evet, kitaptı. teşekkür ederim. Hani hiç pişman da olmadım. Uzaktayım. Öyleyken benim bütün nazımı da çektiniz. Sonrasında da hep destek oldunuz. O yüzden gerçekten hani dediniz ya anlam arayışı içinde yazmak kıymetliydi. Sadece kendi yazmanız değil birçok insana da bu anlamda fener olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden çok büyük, çok güzel bir ışık yani elinizde tuttuğunuz şey. Sırf kendi adınıza değil yani. Aslında belki birçok insan için de böyle değil mi? Anlam arayışı içinde biz belki kendi yolumuzu açmaya çalışırken o arada başka insanlara da o yol patika oluyor ve çok kıymetli. Kesinlikle öyle, kesinlikle. Yani ben çok değerli buluyorum. Kendi yazdıklarımın okurlara ulaşması, düşünen, araştıran, kendini bulma yolculuğunda olan insanlara ulaşması kadar bunu yazabilen, yazmak isteyen ve ulaştırmak isteyen herkese aracılık yapmak da benim için çok değerli bir şey. Çünkü yayıncılık bugün çok zor yapılan, çok neredeyse imkansıza yakın şartlarda yapılan bir şey. Artık bankaların, büyük holdinglerin yayın evi kurup onların sistemi kendilerine entegre etmeye çalıştıkları bir dönemde sadece kişisel bilgi sermayemize yayıncılık yapmaya çalışıyoruz. Bu oldukça zor bir durum. Ama beni çok mutlu eden, beni çok teşvik eden şey sizin gibi. Dünyanın her yerinden, dünyanın her bölgesinden insanların söylemek istediği sözü, kelimeleri, cümleleri sonsuzluğa bir miras olarak bırakabilecek bir araç ortaya koymak. Çok Teşekkür. değerli buluyorum bunu. Evet, çok kıymetli. Peki başlığımıza geçecek olursak insanın anlam yolculuğu dedik. Herkes bu yolculuğa hemen çıkamıyor ya da nasıl çıkıyor? Nereden başlamak istersiniz konuya? Tabii ki içinde coğrafya kaderindir derler ya. Tabii ki içinde büyüdüğümüz toplum, içinde büyüdüğümüz aile, içinde insana dönüştürüldüğümüz eğitim kurumlarının içerisinde bir model olarak e, üretilip, cilalanıp topluma, insanlığa sunuluyoruz. Hı hı. E, Çok az şanslı insan var ki ailesi, e, içinde bulunduğu bazı toplumsal yapılar sayesinde küçük yaştan itibaren kendi hayatını anlamlandırmaya çalışan, kendini sorgulayan, düşünen bir birey olma çabası içerisine giriyor. Ama tabii ki toplumumuzun büyük bir çoğunluğunda böyle bir lüks yok. Çünkü bizim bir önceliğimiz var ki dedemin, babamın e, hep bana söylediği, oğlum çalış, oğlum para kazan, oğlum ev al, oğlum araba al. Şimdi
Yani benim için hayatta koydukları bütün amaçların totali para ve bir şeyler almak. Şimdi toplumumuzun %99'un da böyle olduğunu biliyoruz. Hayatla ilgili amacımız sadece bu hayatın içerisinde para kazanarak ve bu hayatın içerisindeki maddi bir takım eşyaları satın alarak, evi ise yazlığını almak, kışlığını almak, daha büyüğünü almak, her sene koltuk takımını yenilemek. Hı hı. Hayatın anlamı tamamen kapitalist düzenin istediği şekilde durmadan para harcayan, Hı hı. durmadan hayatında e, daha çok, daha lüks giyinmek isteyen, daha iyi arabaya binmek isteyen, daha çok para harcamak isteyen Hı hı. insan bireyler üretmek olan bir sistemin içerisinde durup da yani ben kendi hayat anlamımı sorguluyorum. Hayatımın anlamın, yolculuğum nedir? Nereye gitmem gerekiyor? Nereden geldim? Neye varım? Ya Evet. bu sorularla yüzleşmek gerçekten çok zor bir şey. Evet. Ama şu yayınımızı izleyen bir kişi, 5 kişi, 10 kişi Hı hı. diyecek ki yani evet yani böyle sorular da var. Ve belki de bu soruları soruyorken karşısına biz çıkacağız. Hı hı. İnşallah. Çünkü bu evrendeki hiçbir şey rastgele, düzensiz bir şey değil. Herkes adaleti verdiği kadar, aradığı kadar, arzuladığı kadarını bulmak üzere bir adalet vardır bu sistemin içerisinde, bu evrende. Bu yolculuğu yapmak çok zor. Bu soruları sormak, bunları düşünmek. Yani gerçekten benim varoluşum ne? Ben nereden başlamalıyım? Hayatta ben neden varım? Yani bu soruları durup durup soramıyoruz kendimize. Çünkü Hı sorduran bir toplum, sorduran bir sistem, sorduran bir eğitim yok. hı. Ve anne babamız toplumumuzda bizim bir an önce para kazanmamızı, hayatta bir şeyler satın almamızı, başarılı olmamızı, kariyerimizin, etiketimizin olmasını istiyor. Ya da Bunlar başarı ölçütü olarak o aldıklarımızı gösteriyorlar, değil mi? sadece eğer iş kurmuşsan ya da çalışmışsan, evin, araban yapmışsan başarılısın. Evet. Wow, yani nedir bu başarı? E, Ama asıl başarının ne olduğunu sorgulamak. Gerçekten bu beni tatmin ediyor mu? Bugün bir anket yapalım çevremizde. 100 kişinin 95'i yaptığı işten memnun değil. Yaşadığı hayattan memnun değil. Kazandığı paradan memnun değil. Evinden değil, arabasından değil, eşinden değil. Kardeşim bu kadar memnun Çocuğundan değil, düşünün kendi doğurmuş ondan da değil. yani bu kadar memnuniyetsizliğin olduğu bir hayatı neden yaşıyorsun sen? Hı Hiç memnun değilsin. Neden kazandığın yetmiyor? Neden çocuğunla, eşinle, ailenle memnuniyet verici, keyif verici ortamlar oluşturamıyorsun? Yani demek ki o zaman bize öğretilen, eğer arabamız evimiz olursa, para kazanıyorsak, yani işte bu kapital dünyanın istediği şeylere ulaşırsak mutlu oluruz, keyifli oluruz, harika oluruz. Yok öyle bir şey. Demek ki bütün bunlar bize yanlış bir bilgi aktarılmış. Bu bilgiyi bize aktaran insanların geçmiş, ben eleştirmiyorum. Bizim büyüklerimizin tabii ki hayat kaygısı dediğimiz şey 1900'lü yıllardan 2000'li yıllara keşiş dönemindeki o en fakirlikten, Avrupa'dan gelen insanlarla, dünyadan gelen kapitalizmle vesaire gelişmiş bir toplumun içerisinde gözünü tamamen ekonomiye, paraya, kazanmaya dikmiş bir toplumun devamıyız biz. Bunu böyle bir şekilde anladıktan sonra ben bu toplumun içerisinde ya böyle gideceğim, bunların istediği gibi hayatım boyunca hep bir şey kazanma, hı. bir şeyler elde etme, başarılı olma, alkış alma. Ya da bir yerde dur diyeceğim. Ya hayatın anlamı bu olamaz. Yani ben yaşıyorum ve ölüyorum. Şimdi mesela yeni doğan bir insana demek işte iyi yaşasın, güzel yaşasın, mutlu olsun falan bebekler için konu. Ya bu hayatta doğduğumuz anda garantimiz olan tek bir şey var. Ölüm. Hı. Hayatımızda bir şeyimiz garanti, öleceğiz. Ama iki tane rakamın arasında sıkışıp kalmış bu hayatın içerisinde ben bütün hayatımı parayla pulla alabileceğim şeylerle, edinebileceğim başarılarla, alkışlarla yaşamak istemiyorum. Hı hı. Bu hayat çünkü çok değerli bir şey. Yani NASA bugün Hubble ya da yeni teleskobuyla bir uzaydan bize bir görüntü gönderiyor. Görüntü evrenin 7 milyar yıl öncesine ait. Hı hı. 7 milyar yıl uzaktan geldiği için. Yani 7 milyar yıldır orada ne olduğundan daha haberimiz yok. Yani 7 milyar yıl öncesini görebiliyoruz. Şimdi böyle büyük bir evrenin içerisinde ve insan vücudumda, düşüncemde, fikrimde, duygularımla, zihnimle, beynimle, içinde milyonlarca fabrika barındıran inanılmaz bir dünya, bana bir canlıyım. Yani böyle muhteşem bir evrende, böyle muhteşem bir insan olmuşum
ve sadece araba, ev için çalışan, emeklilik için çalışan bir adam olacağım. Bunda bir tuhaflık var. Bu tuhaflığı ben okul yıllarımda anladım. Yani dedem durmadan, babam durmadan çalışın, kazanın, şunu yapın diyor. Ama kitap okuyorum, başka dünyalara gidiyorum. Yazıyorum, benim için başka bir dünya var oluyor. Peki o zaman burada bir uyumsuzluk var. Demek ki beni mutlu eden şey, ben yazarak, okuyarak, hayal ederek mutlu oluyorken kazandığım para, yemeğimi yiyorum evet, ama 2 saat sonra bitiyor keyfi. Yani bir yere geziyorsun, yoruluyorsun, bitiyor yani. Ama yazmanın, yaşamanın, düşünmenin, konuşmanın, anlamanın zevki hiç bitmiyor. Benim yolculuğum böyle başladı. Böyle sorular sorarak kendime başladı. Neden böyle, neden böyle oluyor? Ve sonra aslında bu tabii ki benim gibi düşünen, konuşan milyonlarca insanlar da geçti. Filozoflar, bilginler hep bu sorunun peşine düştüler. Peygamberler, elçiler dediler ki yani insanın gerçekten nasıl bir insan olması lazım? Toplumu nasıl var etmeliyiz ve dönüştürmeliyiz? Hep bu soruları soran insanlar, bilgeler. Bunların sonunda bu sorular sorula sorula belki de milyonlarca kitap var. İnternete girin, işte bugün yüzlerce hayatın güzelliği ile ilgili, düşünmekle ilgili, hayatımızdaki varoluşumuzu anlamakla ilgili sözler var. Okuyoruz, beğenip geçiyoruz. Beğenip geçiyoruz. Yine modern dünyanın bize sunduğu bir şey. Bak, böyle güzel bir cümle var. Al bunu, beğen. Yani bence şöyle bir şey olmalı. O beğeni orada durmalı, yanıp sönmeli ve 10 dakika gitmemeli oradan. Yani senin hayatın anlam arayışına, hayatındaki varoluşun amacına doğru götüren bir cümle varsa karşında, bunu beğenip geçemezsin. Buradan ben ne almalıyım, ne düşünmeliyim, ne bakmalıyım, bana ne bırakacak, benim zihnime ne bırakacak, benim duygularıma ne bırakacak? Ve ben bunun sonunda 1 dakika önce olduğum Adem'den daha yeni bir Adem'e nasıl dönüşebilirim? Daha farklı bir insan nasıl olabilirim? Hep bunun içerisinde, bunun kaygısıyla, bunu çok değerli bularak ilerlediğimiz zaman işte anlam arayışı yolculuğu böyle başladı. Benim böyle başladı. Çevremde olan insanların da başlama hikayeleri hep böyle. Buradan başladıktan sonra artık yol uzun. Geçmişimizi, geleceğimizi, şimdimizi, varoluşumuzu, e, yola yürüyüşümüzü, hayallerimizi, yapmak istediğimiz ve insan olarak nerede olduğumuza dair her şey konuşabiliriz bunun üzerine. Ama başlangıç noktamız, bu sistemde bir yanlışlık var. Yani bu dünyaya biz sadece bu markaları almak, başarılı bir kartvizit yapmak ve bütün bunları dünyada bırakarak, yani bu insanoğlunun bu öbür dünyaya götürebildiği bir tane bir şey var. O da dövmesi diye bir espri yapılıyor. Yani dövmeden başka hiçbir şey götüremediğin bir beden değişimiyle gidiyoruz. Benim için bu muhteşem evren, muhteşem insan arasındaki dengeyi bulmak, anlamak ve ne götürebilirim? Gerçekten daha diğer yaşamlarda neler var olabilir? Bunun sorularına cevap aramak benim hikayemin başlangıcı böyle ve hala böyle devam ediyor. Ama bir şey dediniz ya hani o işte yavaşlamakla alakalı bir sorunsal o zaman. Çünkü hani like yapıyorum, geçiyorum. Aslında orada bir 10 dakika durmam gerekir. O durmak için ama benim zamanım var mı? Birçok insan o zamansızlığı, o hızı o kadar artık alıştırıp hayatına entegre ediyor ki hem zamanın nasıl geçtiğini bilmiyoruz, hem de gerçekten ne kadar kullanışsız bir zaman kullandığımızı fark etmiyoruz. Mesela yavaşlattığımızda da zaman daha uzun kullanılabilir bir hale geliyor. Evet. Çünkü daha bilinçli kullanıyorsunuz, dediğiniz gibi düşünüyorsunuz en azından o anlam üzerine. Ya çok güzel bir noktaya geldin, yani zaman. Şimdi aslında varoluşun en temel teması zaman. Şimdi hayatımızda uyuduğumuzu, yediğimizi, içtiğimizi, ben sakal tıraşı oluyordum düzenli eskiden. Ee, Sonra bir sakal tıraşının her gün günde işte yarım saat vakit ayırarak yapıldıktan sonra bir hayat boyu yaklaşık 7,5 yıla falan denk geldiğini öğrendim yani. Yani ben hayatımın 7,5 yılını neden sakallarımı durmadan kesmek için harcayayım? Ve şimdi düşünelim, uyuduğumuz zaman, yediği içtiğimiz zaman, çalıştığımız zamanı vesaire vesaire çıkalım. Hı hı, İnsanın hayatında nasıl bir zaman kalıyor? Gerçekten bunu şu an herkes bir düşünsün. hı hı, Bana ait zaman kaç saat birbirinin içerisinde? Bütün yapman gerekenleri yaptın ettin.
Ah tamam işte şu an ben kendimleyim, kendimle baş başayım. Şu an zaman benim, hayat benim, evren benim, her şey benim diyebileceğimiz kaç dakika yaşıyoruz? Bırakın saati. Kaç dakika yaşıyoruz bir günün içerisinde? Zaman sahip olmakla övündüğümüz 24-24 saat sayarak 365 güne bölerek böyle sanki hükmediyormuşuz gibi ona böyle güç tasladığımız bir şey. Ama biz zerresine bir anla dahi sahip olamadığımız ve sahip çıkamadığımız bizim en büyük sermayemiz. Zamanımız çok değerli. Çünkü ölümsüzlük yok. Yani her şeyin bir başlangıcı ve sonu var ve başka bir evrene, bir diyara bilemiyoruz. Bir geçiş var. Hı hı. Bu süre içerisinde ne yapacağımızla alakalı her şey. Süre belirleyici. Süremiz kısıtlı yani ne yaparsak yapalım. Ben bu süre içerisinde en iyi versiyonuma ulaşmak zorundayım. Bir insan olarak, bir Adem olarak, bir yazar olarak, bir baba olarak, bir sevgili olarak. Aklınıza gelen bütün yapmam gereken hangi işlerim varsa burada en iyi versiyonuma ulaşıp en iyi şekilde burada kendi varlığımı hissederek gitmem lazım. Hı hı. Zaman çok önemli. Lütfen zamanı ne kadar bize ait, ne kadar gerçekten zamanımıza sahip çıkıyoruz. Bunu bir düşündüğümüz zaman aslında zamanın maalesef tamamen kendimizin dışında, tamamen kontrolümüz dışında akıp gittiğini görebiliriz, hesaplayabiliriz. Zamanı yavaşlatmamız lazım. Dünyada en uzun yaşayan hayvanlardan birisi hangisi? Kaplumbağa. Niye? Kaplumbağaymış, evet. Kaplumbağa gibi niye yürüyorsun deriz falan. Çünkü yavaş, sakin Hı hissederek ayağını toprağa, biz ayağımızı toprağa ya da betona ayakkabıyla bastığımızı bile fark etmiyoruz. Dikkatinizi çekin. Hiç kimse yolda yürürken ayağıyla yere bastığını hissederek yürüyor mu? Yürümüyor. Yürüyüp gidiyor. Bakıyor elinde telefon orada onu kimse bastığımız yeri düşünmüyor. Bakın mağara döneminde insanların ortalama yaşı 25-35 yaş arasıydı. Yani en yaşlı insan 35 yaşında ölüyordu. hı. Bilim adamlarının yaptığı çalışmalar. Ama mağarada 25-30 yıl yaşayan insan bugün 100 yıl yaşayan insandan daha fazla bir ömür sürüyordu. Çünkü vakit onundu. Hayat onundu. Şu an hayatın hiçbiri bize ait değil. Zamanımızın, saatlerimizin hiçbiri bize ait değil. İşimiz var. 6 saat çalışıyoruz. Bir saat yola giderek, bir saat gelerek, bir saat yemek yiyerek geçiyor. Evimiz var. Evimize gelmek için bir saat geliyoruz, bir saat geliyoruz. Yani her şeyin zamanımızı çalan, tüketen, harcayan bir tarafı var. Dolayısıyla zaman bizim elimizde değil. Ama yavaşlamamız lazım. Bu kesinlikle insanın kendini anlayabilmesi, kendini hissedebilmesi için çok elzem bir şey. Yavaşladığımız zaman zaten sorular o zaman başlıyor. Çünkü kendinle kalabiliyorsun. Kendini anlayabiliyorsun. Ben neden bunları yapıyorum ya? Bu yani biraz insan düşünüyor, saçmalık yani ben 8 saat çalışıyorum, 3 saat yollarda gidiyorum, bir saat yemek yiyorum, 8 saat diyorum wow bana geriye bir şey hayat kalmıyor. Ya ben bunu niye yapıyorum diye sormaya başladığı zaman işte insanın yolculuğu başlıyor orada. Zaman çok önemli bu Hı. konuda. Çok Zamanı kıymetli. anlamak. Yani hani kendimiz dediniz ya, herkes bu soruları kendine sormuyor. Sormuyor ama ben şunu görüyorum koçlukta yaptığım için. Eninde sonunda bir yerde tıkanıyorsunuz. Bir yerde bunaldığınızı. Yani bu ruhsal da olabilir. Fiziksel de artık bir tıkanıklık olmuş olabilir. Bir hastalık olabilir. Sizi yavaşlatıyor ve siz orada artık yapabildiklerinizi yapamıyorsunuz. Hani dediniz ya, kim yürürken ayağını yere bastığını hissediyor. Ancak kim hissediyor biliyor musunuz? O yürüme uzunu kaybettikten sonra diyelim işte Evet, sakatlandı beli. Tekrar yürümeye başladı. O zaman hissediyor, ah, ayağım yere basıyor ve şükür. Ee, kesinlikle. işte hep yani bence herkesin bir şekilde yavaşlaması için bir şeyler oluyor. Ama baştan itibaren dediğiniz gibi kendimizi sorguluyor olsak. Ben ne için buradayım? Neden mutlu oluyorum? Acaba benim bu hayat içindeki e, amacım ne, görevim ne? Yani bazen bazıları diyor ki of, herkes görev için mi geliyor falan. Hani böyle konuşmalarda bazılarını sıkabiliyor. Ama eninde sonunda mesela çok paranız bile olsa, hiç çalışma imkan yani zorunluluğunuz olmasa bile eninde sonunda e, boşa geçmiş bir hayat. Hani geri dönüp anlat dediklerinde anlatabileceğiniz bir şey yoksa orada işte bir son pişmanlık dedikleri şeyi yaşıyor insanlar.
Evet, ya öyle bir bilim adamının da çalışması yayınlanmıştı. Yani yüzlerce ölüm hastalarıyla Aslında görüşüyor. aynen onu diyecektim, ben de onu okumuştum. Hakikaten diyor ki yani ben Çok diyor ürpertici yani. yani pişmanlıktan değil, yapamadıklarını, etmediklerini Hı hı, söylüyorlar. Çünkü hayal ettiği, hı aslında bunların hepsi bizim kodlarımızda var, bizim DNA'mızda var. hı, Hayatı keşfetmek, hayatta çok büyük, kendi yolumuza gitmek, kendi büyük devrimimizi hı gerçekleştirmek. Şimdi bunları hiç yapamadan, sadece bu günlük rutinlerle, işte çalış, tatile git, gel, ev al, araba al, onun borcunu öde, bankaya koş. Yani bu ritmin arasında yaşadıktan sonra gerçekten ben insanların o son dönemlerinde o şeyi çok yaşadıklarına ben de inanıyorum. hı, hı. Yani ya keşke öyle yapması. Ya ne oldu yani, şimdi işte 2 tane ev aldık, yazlık aldık, arabamız var. Bir arabaya binemiyoruz. Geçen hatta bir arkadaşım söylemişti. Bir akrabası kanser olup vefat etmiş. Son zamanda ben bir araba almış. Çok seviyormuş, bir araba modelini almış falan ama 2-3 gün binmiş ve vefat etmiş. Şimdi yani hayatımızda bu yaşadığımız şeylerin bize kazandırdıkları, bizim zamanımızı değerli kılma, hayat yolculuğumuzu anlamlı kılmadığında ne var ne yok. Bunları gerçekten bakabilmek, görebilmek, bu soruyu sorabilmek. Yani gerçekten ben azıcık, işte siz de yapıyorsunuz, koçluk çalışmaları yapıyoruz, insanlarla ilgili bu çalışmaları yapıyoruz. Azıcık bir insanın gözünü kapatıp gerçekten benim hayatımın değeri nedir? Hı hı. Benim değerim ne bu dünyada? Bu dünyada, o dediniz ya, ya illa görev için mi geliyoruz falan. Mesele görev değil aslında. Ya insanın aslında en büyük görevimiz bizim kendimizi bulmak, kendimizi hissetmek, kendi varoluşumuzu anlamak. Yani bu bir görev değil. Aslında bu bizi biz yapan, bizi değerli yapan, bizi kıymetli kılan bir şey. Hı hı. O gözünü kapatıp o 1-2 dakika kendiyle bu soruları sorabilse insanlar, bakın bir defa bile bunu yapsa ben hayatında bir değişiklik için çaba göstereceğini düşünüyorum. O yüzden işte keşke böyle bütün dünyadaki insanların katıldığı, dünyadaki bütün elektriklerin, telefonların, internetin kesildiği bir 5 dakikalık bir zaman herkes gözünü kapatacak, düşünecek. Ne olduğunu, ne yaptığını, ne ettiğini, yani hayatın ne oldu, yani sen kimsin? Evet. Şimdi başta da sorduk ya, yani sen kimsin dediğimizde hep söylediği şey şu: yani Zonguldaklıyım, işte öğretmenim, memurum, yazarım, işte bunları söylüyoruz. Ya sen kimsin? Dedim ya, yani işte ben öğretmenim. Ya sen bu değilsin. Öğretmen senin bir kimliğinin, bir etiketin sadece. Sen Parçası. Hı hı. ne, varoluşunla ilgili ne? Anladım. Hangi anlamını buldun? Yaşamla ilgili yolculuğunun neresindesin? Hı Gerçekten kendini tanımlayabiliyor musun bu hayat içerisinde? hı. İşte bu şeylerde de, tanışmalarda da bu tarihleri falan yasaklayıp bu içsel bir soru olarak sormak lazım. Sen kimsin? Bir anlat bakalım. Duygunu, düşünceni, ruhunu, hayata bakışını falan. Evet. Öyle sormak lazım. Biz yasakladık zaten doğum tarihinden itibaren girilmesin tanışmaya başladığımızda diye. Kesinlikle. Çok Çok doğru doğru. söylüyorsunuz ama hepimiz o açıdan bakmıyoruz, evet. Mesela dediniz ya, kapatsalar internet, elektrikleri falan ortalığı açılır. Evde bir internet gitse bile herkes odalarından çıkıyor ve salonda buluşulmaya başlıyor, ne oldu falan diye, böyle bir değişiklik. Artık o kadar çok sosyal medyanın içinde, o gürültünün içinde kayboluyor insanlar. Ha. Yani biz de dahil belki. O yüzden hani ben de bu kanalı açalım ve belki buralardan ulaşırız. Belki böyle sesimizi duyururuz. Amacımıza buradan ulaşırız. Bir de şey, yani bir amacın var mı yok mu? Bana da şey gibi geliyor. Yani en azından kendi yaşadığın hayata şahitlik etmek gibi geliyor. Ne Çok doğru. düşünüyorsunuz? Çok doğru. Yani şahit olmak. Eskiler der ki ya insanoğlunun bir makamı vardır. Hı hı, Ee, Korku ve hayret makamı derler. Yani korkuyla hayret arasında bir makam derler. hı hı, Yani evet, ölmekten korkabiliriz, başımıza kötü şeyler gelmekten aç kalmaktan korkabiliriz. Ama eğer buna biraz bir de hayret ekleyebilirsek, wow, yani ben korkuyorum ama çalışıyorum, para kazanıyorum ve doyurabiliyorum kendimi. Wow, ben aslında endişe ediyorum ama onunla ilgili şunları yaptığımda bu endişemi giderebiliyorum. hı hı, İşte ayağım ağrıyor, gidiyorum, bununla ilgili tedavimi oluyorum ve iyileşebiliyorum. Yani korkularımız ve hayretlerimizi birleştirip, hı hı. yani
bu düzeni, bu sistemi bir anlamaya çalışsak aradan çok şeyler çıkacak, çok bilgiler çıkacak bize. Ee, Yani hiç kimsenin bu dünyada sadece doğup belli işlerde çalışıp ölüp başka bir aleme geçmesinin, yani ve bütün az önce de dediğim gibi acayip bir mekanizma. Yani lütfen insanlar şu internette birazcık şeylere gitsinler. İnsan bedenini inceleyen belgeselleri seyretsinler. Hı hı. Evreni anlatan belgeselleri seyretsinler. Denizi, okyanusları anlatan, balıkları, balinaları anlatan. Hı hı. Ya acayip muhteşem bir sistem var ya. Yani bizim hayal gücümüzün ötesinde, bizim zihnimizin ötesinde. Ben en son geçen şey öğrendim bir belgeselde. Vücudumuzdaki kanın dolaşım hızı ve sesi eğer normal bizim işte dış dünyaya göre eşitlersek yaklaşık 7.000 beygirlik bir motorun sesi kadar ses çıkarıyormuş damarlarımıza akarken giden kan. Wow, yani arabanın motorunun 3-4 katı belki büyük. Orada o İnanılmaz bir şey. Yani ben her gün vücudumda, bedenimde, evrende, hayattaki değişik mucizelere şahit oluyorum. Yani harikulade bir şey. Bu bilgileri öğrenmek. Lütfen çok basit bir şey. Ya ben mesela okullarda diyorum ki ya keşke bu din dersi, düşünce dersi, felsefe derslerini bir kenara koyalım. Açalım belgeselleri, evreni, varoluşu, insanı, canlıları, dünyaları seyrettirelim ya. Yaratıcıysa eğer mesele bu, yani yarattıkları bu bu dünyanın, bu varoluşun bu şekilde olması, o büyük bir güç, büyük bir sistem, ne olduğunu bilmiyoruz ama Hı o hı. sistemin müthiş bir anahtarı var. Hı hı. Ve insan bütün bu evrenin merkezinde, bu gücün içerisinde düşünebilen, üretebilen, gelişebilen yegane varlık. Wow. Yani Evet. benim, yani bir aslanla kavga etsem aslan beni parçalar. Fil ayaklarının altında ezer. Yani timsah dişleriyle parçalar. Yani köpek ısıra ısıra parçalayıp öldürebilir. Yani şu kadarcık bir köpek bile beni öldürebilir. Yani bütün hayvanlardan daha güçsüzüm ama hepsini işte hayvanat bahçelerinde kafese kapatabilecek kadar da güçlüyüm. Hı hı. Şimdi desteklemiyorum tabii ki öyle yapılmasını da. Yani nedir insanı bu kadar değerli yapan? Ben neden değerliyim ki bu canlıların arasında benim bir özelliğim var? Neden? Yani sadece bu soruyu bile sormak. Yani çok enteresan değil mi? Yani neden biz farklılaştık? Neden biz farklı olduk? Neden biz bütün dünyanın canlıları içerisinde milyarlarca, trilyonlarca canlının içerisinde böylesine özel yeteneklere sahip? Düşünebilen, üretebilen, konuşabilen, felsefe yapabilen, video çekebilen canlılar haline geldik. Yani bunu bile düşünmek bir başlangıç noktası olabilir. Evet. Yani bu konu sadece insanın aslında kendi ışığını yakmasına bağlı. Evet. Yani bu bazen bir sohbet olur. Bizi dinler, der ki evet ya ben neyim yani? Bu muhteşem bir canlıysam ben neyim? Niye kendimi algılayamıyorum? Bazen kitapta bir cümleye rast gelir. Bazen bir filmde bir diyaloğa Hı hı. rast gelir. Bütün bunları toparladığımızda yani o insan için bir ışık yandığında yolculuğa hazırdır, çıkabilir ve o yolculuğu bulabilir, kendini anlamlandırabilir. Söylediklerinizin arasında çok benim için kıymetli, koçlukla da alakalı olduğu için altını çizeceğim bir cümle var. İnsan kendini geliştirebiliyor. Bir kere bunun farkında olmak, geliştirebilmek için bile en azından durup hangi yönlerimi geliştireyim? Ben nerede daha iyiyim? Ne yaparsam mutlu olurum? Dediğiniz gibi belki de o rutini kırmak, rutinin dışına çıkmak, ezberlerin dışına çıkmak, öğrettiklerinin toplumun bir parçası olmanın dışına çıkmak, yani toplumun dışına çıkıp e, dağa çıkmaktan bahsetmiyorum ama bireyselleşmek bence bir dağa çıkmak. Dağ metaforuyla anlatılan ya da o işte mağara metaforuyla anlatılan bir durum. Çok kıymetli insanın o bireyselleşme yolculuğunda ve dediğiniz gibi belki de o kendini bulma yolculuğu. Çok önemli. Yani işte mesela evrim için şunu derler, işte canlıların tarihi anlatırken Hı güçlü olan hayatta kaldığı bir sistem kuruldu dünyada. hı. Ya iyi de ben güçsüzüm yani dediğim gibi e, yok olan dinozorlar beni paramparça edebilirdi. Yok olan bir sürü canlı, mamut beni parçalayabilirdi. Nedir insanı bu kadar güçlü, devasa canlıların arasında hayatta tutan Hı hı. ve dünyanın hakimi yapan, belki de evrenin hakimi yapan nedir yani?
Hı hı. Bu çok önemli bir şey. Gelişebilmesi, dönüşebilmesi. Sadece fiziksel olarak değil. Fiziksel olarak mağarada yaşadık. Sonra binalar inşa ettik. Sonra gökdelenler inşa ettik. Şimdi işte uzayda bilim istasyonu. Şimdi Mars'a koloni yapmaya çalışıyoruz. Müthiş bir gelişim. Ama bundan daha da müthiş olan bir şey var. Duygularımızı geliştirebiliyor olmak. Duygularımızı dönüştürebiliyor olmak. Hı hı. Yani işte çocukluğumuza ait bir travmamızı alıp onu dinleyip, onu anlayıp, onu dönüştürebilir hale gelmek. Hı hı. Ee, işte bir ideal hedef, bir arzu ve bir istek koyup o hedefe doğru adım adım gidebilmek. Kendimizi iyi hissedebilmek, kötü hissedebilmek, umutlu olmak, cesur olmak, korkak olmak, korkularımızla beslenebilmek. Ya inanılmaz duygu zenginliği. Anlata bitiremeyeceğim kadar duygunun içerisinde olmak, bu duyguları yaşayabilmek, bunları farkına varabilmek ve bunları geliştirebilmek, dönüştürebilmek. Yani çocuklar işte sobaya bir kere elini sürer ateşe, yaktığını görünce bir daha sürmez. Çok basit, simple bir şey. Hı hı. Ama hayvanlarda bu yok. Ama bilinç dışı canlılarda bu yok. Milyon kere de o pervaneler vardır. Ateşe konan pervaneler derler hatta. Ateşi gördün mü gider içerisinde yanar oradan. Hı. Öbürü de gelir yanar. Öbürü de gelir yani. Kimse oradan. Çünkü bu muhakeme, bu gelişme, bu dönüşme Yani o önden giden yandı, biz gitmeyelim diyen yok. yok yani. İşte koyunları da bilirsiniz yani. Bir Evet. koyun atladım uçurumdan aşağıya. 300-500 koyun atlar. Ama bir tane insan atladı diye ikincisini atlayanı görmezsiniz. Evet. İnsanın muhakeme yeteneği, anlayabilme yeteneği, sorgulayabilme yeteneği ve sürünün dışında olabilme yeteneği vardır. İşte insanın kendi anlam yolculuğunu bulması, hikayesini bulması bununla alakalı bir şey zaten. Hı hı. Biz bir tane köpek, kedi, timsah hayatın anlamını sorgulasın demiyoruz. Yani çünkü onun zihinsel kapasitesi, duygusal kapasitesi buna izin vermiyor. Yani sınırlandırılmış. İnsan sınırlandırılmamış tek canlı. Hı hı. İnanılmaz bir şey. İç dünyasında, duygularında, zihinsel dünyasında insan uçamıyor mesela falan diyebiliriz biz. Hayır insan uçar. İnsan hayallerinde uçar. İnsan rüyalarında uçar. Rüyalarında Yani uçar. insanın sınırlandırılmış hiçbir şeyi yok. Mutlaka bir versiyonda, bir durumda yeryüzünün, evrenin en muhteşem canlısı olarak yaşıyor. Evet. Böyle bir canlının gelişebiliyor olması, dönüşebiliyor olması en büyük nimet. İşte bunu bile sorsak, ben neden duygularımı dönüştürebiliyorum, zihinsel düşüncelerimi dönüştürebiliyorum? 3-5 sene önce öğrendiğim bir bilgiyi düşünüp tartışıp o bilgiyi eksik sayıyorum, yanlış sayıyorum ve yeni bir bilgi üretiyorum. Wow, bu da çok harika bir şey. Ya da Yani bilgiler arası sentezliyorum ve yeni bir sonuç üretebiliyorum gibi bunla, gibi. Çok güzel bir kesinlikle. sohbet oldu Adem Bey. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Umarım bu sohbetlerin devamını sizin de vaktiniz oldukça yapıyor oluruz. Ya da bizi dinleyenler en azından anlam yolculuğuna çıkmışlarsa belki bir feyz alırlar. Çıkmamışlarsa belki bir başlangıç yaparlar böylelikle. Son Herkesin cümlelerinizi de hikayesinde, evet, alayım. herkesin hikayesinde mutlaka bir başlangıç noktası vardır. Hı Umarım onlar için de, hepimiz için de hayatımızın o derin yolculuğumuzun, içsel yolculuğumuz için bir ışık yanması herhangi bir şey olabilir. Bu sohbetin de olması çok harika bir şey olabilir. Bir gün belki bu sohbeti dinleyen birisinden biz başka bir yaklaşım öğrenip bize yazacak, iletişime geçecek. Bizim değişim ve dönüşümümüz için çok güzel bize enerji de verebilir, bize ilham da verebilir. Hayatta her şey olabilir. Biz Evet. buna çok açığız. Eğer hepimiz açık olursak, kendi anlam yolculuğumuza, kendi hayatımızı bir yere taşıma, kendimizi değerli kılma, kendimize temas edebilme ve varlığımızı anlamlandırmak için bu hikayemizi bulma, bu yolculuğun için olmak çok önemli. Ve gerçekten bizi biz yapan, yaşamı sadece iki tane rakamın arasında sınırlandırmayan bir şey. O yüzden mezar taşlarında doğumu, ölümünü bırakalım. Hı hı. Dünyamız o kadar büyük, o kadar güzel, o kadar harika yaşayalım ki yani mezar taşına sığmasın yazacağımız şeyler. Dünya bunu hak ediyor, insan bunu hak ediyor, yaşam bunu hak ediyor. Teşekkür Teşekkür ediyorum. ederim. Ağzınıza sağlık. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Bir sonraki programda görüşene kadar hoşça kalın.